Naistepäev möödus Eesti filmipäevadel kirevalt. Kõige suuremat käramist ja naiste võimu näitasid üles Eesti naispoliitikud, kes Hardi Volmeri küsimustele vastuseid andsid. Kuidas aga härra Volmer ise poliitilistele naisjõududele vastuseisis, uuris Eesti filmipäevade videoblogi pidaja Gert Savatski. Ma ei teagi, minu arust peaks nagu Eesti kinost ja Eesti kino vaevalisest olukorrast siin ägama ja muretsema. Ühest otsast ju tegelikult filme tehakse palju ja numbriliselt kui vaadata, et tegelikult väga hull see seis just kui ei ole. Aga noh, kahjuks ei, ma ei tea ju, kes siia tulevadki õieti ja need kaks nime, keda ma tean, nemad ei ole ju otseti kunagi olnud ka käsipidi sees. Mis meie filmil on korrast ära? Nii-öelda viis põhilist valulast. Raha, siis on muidugi raha võibolla siis ka see, lõpuks ka see, et raha on vähe. Aga milleks kultuurnikule raha, kui ta arvutada ei oska? Ja, see on ka õige, muidugi. Muidugi ja siin on, nagu ikka on väidetud, et ega häid filme on maailmas küll ja küll, mida on peaaegu ilma rahata tehtud. Ja. Aga nii ta on, ja, et oleneb, mis sorti filme teha ja mis sorti filme rahvas tahab ja nii edasi. Aga see on selline kuidagi, noh, ei ole paari sõnaga nii-öelda analüüsitav see olukord ju tegelikult, et kas meil on nagu rohkem raha kui teistel ja kellega võrrelda, eks ole, ja nii edasi, nii edasi. Aga kas ühele väikesele rahvale, nii nagu seda on Eesti rahvas, kas talle üleüldse oma filmi oleks vaja kui sellist? Võiks ju käia kinos ja vaadata teiste teid? Ja muidugi tehakse ju igast tohutul hulgal filme. Eks ole paljalt juba väike ja ülivaene Bangladesh teeb minu teada rohkem filme numbriliselt kui Ameerika Ühendriigid. Et on sinna vaja juurde neid teha. Aga noh, see on umbes sama sorti küsimus, et kas nii väike ja vaene rahvas nagu me oleme, et kas me suudame oma riiki pidada või noh, on meil vaja oma riiki. Homne päev algab kinomajas dokumentalistika foorumiga, keda kõnetab uuem Eesti dokumentaalfilm. Seejärel saab vaadata Ülo Pikkovi kommentaaride saatel Studio Eesti joonisfilmi 40. juubelile pühendatud filmikava. Ja õhtu lõpetab Eesti filmiajakirjanike ühingu poolt 2010. aasta parimaks Eesti filmiks valitud Mati Küti uus film Taeva laul. Solarise ja Artise kinodes saab filmielamusi koguda, vaadates dokumentaalfilme Kodukäija, Moekoer ja Töölise portree ning mängufilmi Kirjad Inglile.